Kumpipate khatna, bung 20. Syria toh kidouna. Huan Syria kumpipa Ben-hadad in a sepaih tengteng a kaikhawm vek a, kumpipa 32 a tel ua, sakol leh kangtalaite toh a kuantou a, Samaria khua a va um a, a dou ta hi. Israel kumpipa Ahab kiangah khopi sungah mi a sawl a, a kiangah, Ben-hadad in hichiin a chi: Na dangka leh dangkaeng kei a ahi, na zite leh na tate, na neih hoihpente tanin leng kei a ahi, a chi hi. Israel kumpipan a na dawng a, Ka toupa kumpipa aw, na gen bangin kei leh ka neih tengteng nang a ahi, a chi hi. A mi sawlpate a pai nawn ua, Ben-hadad in hichiin a chi: Ka kianga na dangkaeng leh dangkaeng, na zite leh na tate na hon piak ding ahi, chiin mi hon sawl ding ka hi. Zingchiang hiai hunin ka sikhate na kiangah ka hon sawl dia, na inn leh na sikhate inn a hong mai ding uh. Huan hichi ahi ding a, na mit late a la ding ua, a hon paipih vek ding uh, a chi hi. Israel kumpipan a gam a upa tengteng a sam a, Thei un, hiai mi in thil hoihlou tak hih a tup dan, ka kianga mi a hon sawl a, ka zite, ka tate, ka dangka leh ka dangkaeng a hong ngen a, amah ka na nial kei hi, a chi hi. A upa tengteng leh mipi tengteng in a kiangah, Amah na limsak dah inla, a gente leng pe sam ken, a chi uhi. Ben-hadad mi sawlte a kiangah, Kumpipa, ka toupa kiangah, na sikha kianga mi sawl a na hon nget masak tengteng bangin ka hih dia, himahleh hiai zaw ka hih kei ding, a chi, chi un. Huchiin a mi sawlte a pai nawn ua, huai thu a va tun uhi. Ben-hadad in a kiangah mi a sawl nawn a, Kei hon zui tengin a khut dim ua a pham dia kiching Samaria kholeivui nutsiat ahihleh pathiante a lohloh hon loh uhenla, huai sanga se zaw in leng, a chi hi. Israel kumpipan a dawng a, Mi kigalthuam khinsa, galvan suah khesa bangin kiuangsak kei hen, chiin va hilh un, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, amah leh kumpipaten puanin a zu a na dawn khawm lai un, huai thu Ben-hadad in a na za a, a mite kiangah, Kisa dih ua, a chi hi. Huchiin a khua in khua dou dingin a kisa ta uhi. Huchiin ngaiin, zawlnei khat in Israel kumpipa Ahab a va naih a, Toupan hichiin a chi: Hiai mipi tampi na mu hia? Ngaiin, tuin na khut ah ka hon pe ding, huchiin kei Toupa ka hi chih na thei ding uh, a chi hi. Ahab in, Kua zangin ei ta? a chi hi. Aman, Toupan hichiin a chi: Gam sehkhente a heutu tangvalte zangin, a chi hi. Aman, Kuan dou dia thu pe ding ei ta? a chi hi. Aman, Nangmah in, chiin a dawng hi. Huchiin aman gam sehkhente a heutu tangvalte a kaikhawm a, 232 ahi uh. Huai mite nungin mi tengteng, Israel suan tengteng a kaikhawm a, 7000 ahi uh. Sun laitakin a va pawt ua, Ben-hadad leh kumpipate, amah panpih kumpipa 32te, huai puanin ah zu dawn khawmin a na om uh. Gam sehkhente a heutu tangvalte a va pawt masa ua, Ben-hadad in mi a sawl a, Amau Samaria apan hong pawt a om uh, chiin a hilh uh. Aman, Kilep tum a hong ahih uleh hing mat unla, kidou tum a hong ahih uleh hing leng hing mat un, a chi hi. Huchiin hiai gam sehkhente a heutu tangvalte leh a hon zui sepaihte khua apan a pawt uhi. A bitum chiat uh a va that ua, huchiin Syriate a tai kik ta ua, Israelten a delh uhi. Huchiin Syria kumpipa Ben-hadad sakol tunga tuangin sakol tungtuang mite toh a suak ta hi. Israel kumpipa a va pawt khia a, sakol leh kangtalaite a va sual a, Syriate tampi a that hi. Zawlnei in Israel kumpipa a va naih a, a kiangah, Kihatsak inla, na hihdan ding ngaihtuah in, kum hong bei leh Syria kumpipan hong dou nawn ding ahi, a chi hi. Syria hong dou nihveina. Syria kumpipa sikhaten a kiangah, A pathiante uh mualte pathiante ahi uh, huaiziakin ei sanga amau hat zaw ahi uh, phaizangah dou lehang amau sangin a hat zaw ngeingei ding uh, a chi uhi. Hiai thilhihin kumpipate a vek un a lakhia inla, a mun uah gam uk mite koih in. Sepaihte, sakolte leh kangtalaite, na masuahsa zah geih sepaihte ding khet thaksak nawn in, huchiin phaizangah i dou ding ua, amau sangin i hat zaw ding uhi, a chi uh. Aman a thugen uh a ngaikhia a, huchiin a hihta hi. A kum nawnin hichi ahong hia, Ben-hadad in Syriate a kaikhawma, Israelte dou dingin Aphek ah a hohtou hi. Israel suante leng a kikaikhawm ua, nek ding a sekhawm masa ua, dou dingin a kisata uhi. Israel suante kelnou tawm chikchik hon nih bang lel in a va kilang ua, Syriate bel gam ah a pumdim uhi. Pathian mipan Israel kumpipa va naihin a houpih a, a kiangah, Toupan hichiin a chi, Syriaten Toupa mualte Pathian ahi a, phaizang Pathian ahi kei, a chi uh. Huaiziakin hiai mipi tampi na khut ah ka hon pe ding hi, huchiin kei Toupa ka hi chih na thei ding uh, a chi hi. Ni sagih sung tak a kinangtuah nilouh uhi. Huan hichi ahong hi a, a ni sagih niin a kidou ta ua, Israel suanten Syria mite ni khatin sepaih 100000 a that uhi. Midangte bel Aphek ah khopi sungah a tailut ua, omlaite mi 27000 kulhchimin a chipkhum ta hi. Ben-hadad a tai a, khopi sunga a dantan sunggil ah a lut hi. A sikhaten a kiangah, Ngaiin, Israel inkuan laka kumpipate, mi hehpih thei kumpipate ahi uh chih thu ka za uh. Saiip puan tengin na lu ah khau a kikhihin Israel kumpipa kiangah hon va hohsakin, aman hon hinghawi nuam kha moh kei dia a ding, a chi uhi. Huchiin saiip puan a teng ua, a lu uah khauin a kikhih ua, Israel kumpipa kiangah a va hoh ua, Na sikha Ben-hadad in hehpihnain hon hinghawi hen, a chi uhi. Aman, Dam lai ahi maw, amah ka unaupa ahi, a chi hi. Huai miten lungnuam takin a lungsim thutak gen ahi ding chih gingtain, Na unaupa Ben-hadad himah e, a chi pah uhi. Huchiin aman, Va pai unla, hon pi un, a chi hi. Ben-hadad a hong pawtkhia a, a kiangah a hoh a, aman a kangtalai ana tuangsak hi. Ben-hadad in a kiangah, Ka pan na pa apan khua ana lakte ka hon pe kik ding, ka pan Samaria ah sumsinna munte a bawl ding bangin Damaska ah sumsinna mun na bawl sam ding hi. Huchibangin thu kikhungin ka hon paisak ding hi, a chi hi. Huchiin a kiangah thu a khunga a paisak ta hi. Zawlneiin Ahab a mohpaih. Zawlnei tapate laka mi khatin Toupa thuin a lawmpa kiangah, Hon khen in, a chi a. Huai miin a khen ut kei hi. Huchiin a kiangah, Toupa thu na man louh ziakin ngaiin, mual ah na hon khupsan takin humpinelkai in a hon na kei ding, a chi hi. Mual a khup takin humpinelkai in a tuak a, a that hi. Huchiin midang a va mu nawn a, Hon khen in, a chi a. Huai miin a khen a, a liam ta hi. Huchiin zawlnei a pai a, lampi ah kumpipa ana tang a, a mai ah vutnuhin ana kibawl lamdang hi. Kumpipa a hong tunin kumpipa ana sam a, Kei na sikha kidouna laka ka tailut a, ngaiin, mi khat a hong kilehhei a, ka kiangah mi khat a hon pi a, huai mi na vengin a taimang leh a hinna sikin na hinna na tan dia, ahihkeileh dangka talent 1 na piak ding ahi, a chi hi. Kei na sikha ka pum buai ziakin a na paimang ta hi, a chi hi. Israel kumpipan a kiangah, Huchibang geiin na tungah thu khen ahi ding, nangmahin thu khen khin na hi, na hi ve, a chi hi. Aman a mai apan vut a la khe zok a, Israel kumpipan zawlneite laka mi ahi chih a thei ta hi. Aman a kiangah, Toupan hichiin a chi, Hihsiat gawp dia ka sehsa mi khat na paisak ziakin a hinna sikin nang hinna mite sikin na mite na tan ding, a chi hi. Israel kumpipa bel ngui tak leh lungkim lou takin a pai a, Samaria khua a hong tung ta hi.